aux études à la mort, la vie de certains étudiants africains à l'étranger. Pour la énième fois, le 15 février 2025, le tour de Glen. Sans oublier les autres. Des homicides involontaires ou volontaires au Canada, en Russie, un peu plus partout. Mais seulement ce que nous pouvons savoir, que la mort est un passage obligé pour tout le monde. Seulement, le bien, c'est lorsque chacun part selon les jours fixés par le Seigneur, en ayant bien rassasié de la vie. Hélas. À retenir, la vie de certains étudiants à l'étranger, pour la plupart forcée, à cause des conditions d'éducation-formation dans nos pays africains où il manque de tout. Pas de structure universitaire adaptée, pas de programme adapté. Et parlons encore au niveau des encadreurs qui font des étudiantes leur proie. Il y a tout un mal difficile vraiment à surmonter. Et dans tout ça, les parents soucieux de l'avenir de leurs enfants sont obligés de remuer ciel et terre, obligés de se priver en ayant des clauses compliquées, en se sacrifiant seulement pour garantir l'avenir de leurs enfants au risque et péril de tout, comme ce que nous constatons avec ces jeunes. Or, si nos pays, s'il y avait quand même une conscience pouvant faire à ce que nos élites puissent être formées sur place, pourtant rien ne manque, certainement aujourd'hui, la maman de Glen ou encore pour bon nombre de parents qui aujourd'hui, en voyant leurs enfants à l'étranger, dont il est difficile lorsqu'ils n'ont pas de leurs nouvelles, en 24 heures, 48 heures, ils ont du mal à fermer l'œil. Je pense que cette situation est en train de susciter beaucoup d'interrogations, mais que faire? Le vin est déjà tiré, il faut le boire. J'imagine à Saint-Eston, bon nombre de parents victimes de toutes ces situations en train de se dire, si j'avais su, je pense que mon enfant resterait. Même en galérant ici, même en connaissant des grèves, des difficultés, avec des situations d'instabilité ou encore des situations compliquées, il vaudrait mieux d'avoir ma fille ou mon fils en vie dans la souffrance que d'arriver à le perdre